Hop yakaladım. Mümtaz Taylan neydi? Mümtaz Poyraz. Mümtaz Poyraz Yılmaz. Soyadı Yılmaz. Şurada nasıl bir isim koymuşsunuz yine? Dedesinin adı, Poyraz'ın da babası koydu. Profesör olacak bu adam büyüyünce. İsim profesör ismi. Gel bakalım. Mümtaz Poyraz Taylan. Ay Taylan nereden geliyor bu yapmaya? Hadi gel. Mümtaz Taylan kim var? Oyuncu. Gel. Hadi ağzıma bak. Evet. Öncelikle şu Atatürk. Kim bu? Bak bu çiçek ama. He? İsmi ne buradaki resmi? Atatürk neydi? Mustafa Kemal Atatürk. Bak şimdi ışıklı kamerayla bakıyoruz. Önce neyin var onu anlat bakalım bana. Anlat bakalım neyin var? Alper sen buraya gel. Nesi var annesi? Horlamamız var. Bir de hocam şöyle burnumuz geçen gün ilk defa şiştik böyle. Uyurken bayağı şişti şöyle. Uyurken burnu şişti. Şöyle oluyor. Aa, bu ne lan? Böyle oluyor. Bak Ceren ablası uyurken garip bir yaratığa dönüyormuş. Mümtaz Poyraz Taylan. Ay Yılmaz. Bir de hocam şöyle gece aşırı Aynen. horlamamız var. Ben değilim. Oo, Ben değilim. aman tanrım. Aslan gibi oluyor. Bu sen misin? Oo, Evet, diye horluyor. Aç bakalım ağzını, niye horluyormuş? Bu yaşın kaç? 4 yaş. Ne işle uğraşıyorsun? Ne işle uğraşıyorsun? Ne işle uğraşıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Nereden para kazanıyorsun? Çalışıyor musun? Okuyor musun? Spor mu yapıyorsun? Topçu musun? Popçu musun? Şarkı mı söylüyorsun? Aç bakalım abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, bademciklerin kocamanmış senin ya. Niye öyle? Niye büyüttün bademciklerini? Sümüklerine bakıyorum, korkma. Bir dakika, ablası tut bakayım. Geriye gel bakayım birazcık. Mümtaz Taylan. Nereden bir ses verdi? Hadi bakalım. Kulaklara bakıyorum. Gıdıklayabilirim birazcık. Ani hareket yapma, koçum. Vay, kulağındakini gördünüz mü? Bir Spider-Man'in kulakları gibi sanki. Çevir bakayım, böyle bu tarafa bakayım. Ya, ooo, bu kulağında da tam bir örümcek ağı var. Bir de sümüklere bakalım. İçine sokmuyorum, korkma oğlum. Sadece gıdıklayacağım birazcık. Aferin aslan parçası. Gel, senin sıra sende. Senin ismin neydi? He? Ablasın Alparslan mı? Sen ismin Alparslan mı? O adam Norveçli gibi biri var. Alparslan diye isim mi olur? Gel. Gel. Gel kaçma. Vikinglerden Alparslan.